Okay, gal paing kowos lenwo ekewo nusuwos en makusashwan masimed insan klot singat kemulash klokingat kaben osun eko inge ko en kumashwan ko len ina en Pohnpei au se devon len dok dan kat kebe ispelsing in paing kowos na kewa may clash finan ko siya ko Pohnpei ko finan micronesia kewa paing kowos. Aber ich finde auch immer ja so, wenn we got euer que eu acho que Facebook like ia program se ko share ia in mo awak ke Facebook kan in ko benda we got porong we gas lan got euer live cast directly like your website flash at castinggold.com euer na ke Roku channel ko Apple TV euer Amazon Fire TV kung kan di ke smart TV duman men die was damit da. En die speelt zich in Oyeku, special guest slash finan Pohnpei. Ik Victoria, Mr. Alec Jackson, el taga gasho ke Victoria. Na mising wikutyang damdal sa wiyash finan Pohnpei, Sonia Tilson Creves. Sonia, ikaw na assume, let me make sure kung mic tumanon. Ikaw na assume masimit, ka lane mo. Kewa Dahil kewa tama lang sir Len. ikaw na subjective version na meta nga siya ke fin may sa su fin ko na sigasa gesta ta kay lasho ke si pro gosli cleanse up sing men demalash kanang pelo ka din na shway to place lash siyak sin kadilan ko in el pa ke casual ngon madali ba cool na naklash ko cool may fact makadakkel yo nakikita cleanse up say na wikutyang yun nga actually nga damdal si wish finan Pohnpei Sonia Tilson Creves lan kan cash ka gesta ta kay siya kasi pro na makadak fash di kun pro singan kide ash may fahk foto yoros ki casting goal vinash mayorol Sonia ilan da ka be usin ash on suko luka makita siya gid nakatfa show na kema ni nakash siya na Dabei Sonja, if ik nog een cirkel in cash cut, cirkel trainer met zwaar met. Kilamalap katakay ni Acne Saint Ziesh akfasrye proy lasha ke pensinge katakay ni proy kakaksakin ko malalahap wala yung gat papatamars. Kulo ke mo lash na kay wakay siye. Palakin wala na lom. Kung dituing karangin kat, kashe kat. Ako yaw yan nagawa makatkay siya palakin. Klaba malap ke pensinge kung siya na penasish. Kading ko ba na fashion program. Pagkasing gold program ke pensinge. Inwi ba gas matala na lom. Ayan mo pintala singe. Tiki kita mok lamay nge kachat na inanay ko baba. Anak mo na 7-9 years na kayo. Sa ko ako na inwi fahk ko si pena. Ako na luti fahk gas lo. Pati na na ko palay lan met galim buminwi ko. Kaya pena silo sa ako la pen lipsya ke pensinge. Pinchak malala. Inko pen gasho, ma-share los skill upon the life of ilagos. Inko pen reach out na selos kay wakalim no. India na pugin again sa fan na ay lailigen na kay wamakungkin again. Ay babakot private ke magwiyesh ma. Ndabak fashe program ng gasing ko. Ilya pe ma-share los dikin driskan. Iganizena, kailos kewa saya. Kat proy beke mayano sa oshke, ayen makaisi selos pe ashwe. Tangon na minak manas, wala los, cash los pe. Elos inita na, mana kewa shirun, kum nanon ko, mana kewa sakay siya siya palakin pe. Kulo mana na papa, kat palakin pe, Fos fin fela to kat kaksakin la kat te falaye pensingin mo ne
Oyeku inge we fahk de gas metal na lo Kulo papa ke mana kewa got finne de ta pala kewa masa got ne nain ikas sa ke pensinge got la line fungingan metal me fa muk le na seros kewa got kak saking gong papa efalat mana kewa nain ko efa Kulo mana insu in Jesus name amen. Amen. Kagula, shukran ke unsu ko nge. Sisakluk ke unsu ko pianga, nga ligin le internet para frozen the technical difficulties sa nga mo kulo na sin siya si mawon pianga. Alla na mo pa siya los kulo malap na mitigan version na medo
ngan sifac lon sum sonya ke proini gesta si kum cash kat ke nangali el sebe hain vinen saipen el taka gas la sebe paing kum ikaw ben assume bay naglin long lang gat ke magatash ke paing kum oye peleis makaina ikaw na sublagam taka wikatyangan tamil michio netlik finan kona ikaw pa na sum michio pa siye monthly covenant partner slash ano ko siye mga dakfesh nga ash mana ko finan merge ash molo na ash may ilos masilela in mata support yung mga dakfesh na ke Roy lalo sa munin sen mapara kan sa kat kan upgrade program kat kan fashion meta narakat ke agaglin ko tamil bitio lumalap ke ashloman ang aliyela may sipata ko okay pangan alright ikaw na siya gugula ko baka wikatyangan tamil bitio na ano ko sa lipshala price ilal tamdal sonya al faculty interest ko tekin isena Tekin Triscoll el Kishipin masikat na insaw lalo na ke tablet si Will tumatang la wayan pe etaliksan natol mas ongay si sikyak finan Self Washington na paro el lalan paro iguflawikat ke wigas som la Kishipin kafufulali ngal sham manakewa wo kat fincha mo kugusin Esamal be Esamal taking Triscoll at taking is Danya ke plans up lalos finan Washington State. Taking is na ibangon niya miseng el Academy Lash program lalos sa masikyak finan bang Kent nakiplan mas makflat yan Christmas sing na nga fans mo ilan some we mama we akfasrye mga ngamda California, Southern California. Tamul Victor na Marines Navy hasta the last aulu mo south. For no mga de practice mass mo alakan got reschedule be program in practice mass. The shock the par taking stress call o taking taking stress call taking para los kufla wikutyang Oyeku. Fincha masama tukun holiday mom elos finalong silang kat na kadesibe loko. Chokta Oyeku wiya yang damdel sonya da kay Pohnpei me Kulo ke yaso lali akfasrye akadere na Tuesday, petosta Oyeku. Ngay akfasrye Monday, Wednesday, Friday, Saturday. Nakadefliye fahk los na kisendri. An fincha mo katsinbol na kisette. Linguistas pa sette. Jag akflat kisette. Akflat kör San Diego. Kada ba siya ang kuntukun man nagwala fagka sette. Sa makita pre-record niya. Jakta damdal sonya paingkom loke kum to wikutyang Oyeku ngay aging pela na sum if inash may fahk si luolum na katafa fulot na ke programo ngay usibe unso ko sin si finan ko na ilo sin yakla unso ko ngay na katafa sho na ke multiplasyo ash may fahk European Pohnpei ma le faka COVID-19 makusash kaya ngayon ka. Messi ka kasfinan Pohnpei beling yan. Sukiran unmute ko. Right? Para 1 year. Okay. Kailangan na tamalan sir le. Kasi leliyay Pohnpei nusuwos kewa. En Pohnpei siya na so nash ko case ke COVID siya na war yan. Namisenge ko lang sa tingkat ke. Sa California now pa Christmas, may Pohnpei ka church, Colonia Pohnpei, pinan ko siya yeti. Dahil ako pa Christmas program says, tasapit din ang lash, win mass, tayo kaya ngayon, tayo open, nuna mo lang sila yaktas ko na ko, or das ko mas ko to.
pangaten ako nagigesem senya. Tiklutut nga grat lagi wikutyang. Kata selos mukila petari safla aksapela makunelos. Kata selos wala ka haka mukila pega wikutyang isunay ko siya petari. Na pangain kata kaya ako pumasik finenong ang giwater asyak na kain atas yaf following the shop chat na mo nim saying wangin damage yok sikyak finenong. Merry Christmas na simit na kewa. Pinchat may nakaiwa enjoy pe Christmas season sa inge. Si Sakupangin may kakaksaya Europanangan mga shiro ko. Alam mo, kung lulap ke may factor ko yung kita fast na mate na ke akli nilus mata ko cast lang tambel so kung lulap ngali na taken olive fine ko Merry Christmas pinasum lumalap ke kung tako wikutyang tako kasla ano kung fufuliere Merry Christmas nga mo mit away ngayon dapat mo may klik makaho na forget that killer si mit Pohnpei that one kasileli O gas pon bisek para ka something si Sak ngam ta pon dengan broken bone kita. Okay. Tapos Para ma na gas. nagkikat kanito kasawa yan takat na mo mili kidi kimakaw na kewa when Merry Christmas na siwas kewa gusto mo practice masan akay kowos na ngayon wisi unsa ko ngayon dito sa ko na nero dami lasr yung tangilan yay ko losin ya kun sa ko mati ko noon sa ko ngayon na nag-academia kaya ko sure may manila nag-wikutyang ngayon akfasrye Monday damdal Sonia Tuesday tos to na Wednesday ngayon akfasrye mawalting ni Sena on Friday Saturday na Senbrian kita akfasrye fahk. Na ano yung nagkaroon ngayon, na share kung binibigat ni Facebook, share program sa ni Facebook ka po man in the paper, puro mga gastan ka. When Facebook lalo, sense mo yung website la siya, pagkasincoal.com, kung sila niya, as videos, pagka na kung niya lives, kung sila niya lives sila siya, as pagka. Na kung sila mga smart TV na ito, yok na, yung Roku channel, Apple TV, Amazon Fire TV. Channels tulungan kung add a new channel ko add a new app na keyword sa kumisukan pa word of knowledge ko gas in ko word of knowledge kung maging word of knowledge kung maging sa add channel sen kung liye makadakfasrye get na parang may fact for the large na kinakilamiya kasum niyay ko oasr finyan Honolulu lo sigashigat kewon sa ko ngayon na tugunon sa ko ngayon nakita ko akfasrye man na niya ugat kewon sa ko ngayon
All right. Ason, tawilasan, tangkielan, yaiko, lumalap yun ko. Ngayon, kilogikus, or maging talent, ma, limkad lesson na siwusan sa ngakalimye, kole na wala na lal. Na naging ngakalimye, kita siya yung program la siya, kusli, kasing cool nata siya, kita mo tayo kemantean, Sam, toy multolyo, fasing alduo. Na si Fesi ngayon, anak ko sliye kasi po natin siya. Sifac mo, siya mo doon fel silo sa lalon ko. Siya mo doon fel silo sa lalon ko. Na may reaching, ano kakalam kele, Sam
Buklal Sam, o Sam suklamol na phone na may malutut pa po yung dahil shell di gosh nakipuklimake osh in fall nake kwano ko thematic ko theme di guys ye may fact na and ilo shell di gosh puklimake osh na may nakslak kum ito sramsramkinyen ano ka fact may Sam toluan fos senakisngal duwo na masing ako sramsramkinyen ako pinangayang le ay may naksing shreya kay ash iptolu sige ipsimet na pa fos sena ke fos toluan kina sramsramkinyen akalimyen nagiplan akfalado na fos ke fos singal siyan sramsramkinyen fos ke matawakin akataye mula na lon ka at sipakalim ke may ito in able na singka. Nakita ko siyang kinipsan na fos singal luo singal siyang mula na lon ka. Okay. Ako siya naging maxim. Sam tolu fos singal luon. Si singal siye maton fel silosol lalon god. Siye maton fel seka sramsramkinyen. Kumdi ulayang nato. Sramsramkinyen siye maton fel. Maton fel singan pa Israel. Maton fel lan balik nato Jacob kolon Israel. Pang maton fel sa makatil sulela. In pa ilan orik makun Wait, Messiah sing ako makalak na nakflight ke Christmas sing inta ko ke. Ilan ta ko ke. Masing ako min Esam yok ke Christmas sing ken ashken nan Christmas. Esam le tinale nake iplok ko mitlal fumiya. Bital tinale ako min tinale ilya ke isus ta sing. Masing ako min non ko yok ke o nake mulasin. Mula pangan supelon lemchis crashel na kaisus. Na may sila kum na musenge ngay kasi bin akfalan. Le ifo ko tadik na tingkat ka maitlon ka at in ito in akfalan ka. May sumasabos sa Samsung ko inge il pang isang ito ko na tingkat at natingkat mo kayo na, ilus na kawas mga lalfong. Pero siguro na sus na kayo, meyen, kaslal, mataal, mayta, nanorek mo. Ilus sa mga funyal lalfong ilalus, ilus na tala, wala yalan ka, na kayo, eta fa, akpayayak na silus sa, akpayayak na silus, ilus na vape ace mulalasin. Paano siya si Maro? Talit na tingkat. Samsung na bang siya ko nasin maitlan ka. Nangasin ko musing, finne pa yun Samsung ng siyam nasin matuadvance makato sila ng tasokta. Isang na Paul fact siye ladalal na sin matkoren, kumatlal mo fiyan koren na mulan ta Israel, sumle, inbel sa na si kumatlal mo siya kachan gut. Esam niya na, pero kung niya, doon sa Israel, application na kaya, mana si kumatlal mo siya. Ako may susunod kaya fosting yung fos toluan. Fosting yung fos toluan, ilakalim niya kaya iplan akfala. Sepa pang yok na sintal atingan. Ifo mayen paing mafal silo sinaro. Kung ako min kalam gele katil orela mayta guessing imago day nage image of God. Katil orela mayta ino na lamal inma mayta in sa akfalet na sinta. Akfalet inge ilos enelo na in akfasrye. Tipel na kewa.
Pel na kewa in kalem pa kalem ke on sa selalus. Kalme pa kumli ke ngam da shilkin on ke program lasang ngayon. Le nga rotate in massage at mo ngan mai to shokta Sumonyan unsa sing akalim yile ngon lalos ko nak lalosan insa si pel na kewa. Ilus no insang koy yellow sin akflet lalos na sin kat sing min ifo kat sing pang kat flet das. Na fos agus na ke on ko siya il akalim yile falena in epel na sin kat flet lena emetal lena sin. Spesima eden na kot in akflet pa akalim ke fos gash na kayo. Gaslon ka at gaslon ka at rikmalon ka at fallen at mit na kayo. Inito in epen na ke mawula na lonka. Sa kalim ke long sila yokman asin mayta. Sige bot ko le mayta Safela na yung kanausap na mo ito. Kasi long sila lonka. Pason po yung singa lonka. Kasi actually nila ki yok na long sila lonka. Sa parang wen si fan na nga. Nga pangagum palagay nganin Christmas say. So besi nga nan pa makiwin natin kan ilta ko in usimula sinwet na nga pangaktuan niya long sila lonka. Na foson ko siya siya foson nga ba ng avaklen mitagin akatay ye wala na lonka sa pagkalim ke gaslal friya na sinwet lal katulad din ka at pangakom bising ilosin ito in epel na ke na Samso ko inge il matawagin shamsham gaslan pagkalim ke mana kewa sa mga ilorela mana kewa makatulora guessing lisa lang the creator of all creations mana kewa mag-creator siguro na bakat pa ilorela may tayo hindi wisi mamalora ngayon pa inang kisyang na sin kat sige katlim na sin akfalet lan may ta man may lal nga kung pinagin mo lal kung kat pa may then song akflet lash na sifac mo kayo na if ba was singal lulap ka mo mga katwala na kasi na kirang read Esam sa kung ngayon at kivas mo na siya siya may sing akong kanista kaya then Lord na kaya akflet lang po na sifac at finsong mo yalo kat te so min liyemet kat te so min duni oyelan met mo kat so insang akflet lang kat na sin. Kadin skaslal man katulor mo kin mitlalal fo kasi men in mo ka ben tafela ke na long silot ka masin men. Amasi yoki meta po akflet la po masin ka power up. Woso na siyempre fo man or makinon ni sil kinon men gusli na Pasab sa kaya on sa kasi kasaki kasi on ngeta ko literally na kanaus lang ng mga kwetulan metsi. Tara kiun ni akfasrye ko long purungo lela kasma kasi ano ngayon iyak na inkod in kanaus na kwetula siya kadin magayin sang akflet plus na singat sema fallet. Nakikita akfasrye akflet plus na Christmas. Oro happen. So we akflet. Asang akflet luman na singkat. Benefo, he so well deserve our praises and our worship. Mga klon singkat na nga kay national was coming kat mo niya belsing nga gan witafela pe ke gas na utuf-tuf wala lang pa. Mga naging akakalim yung wiya Oyeku nga dam belsing wish finan po bego was sa mawigat kim tawa kaya was nipsya proy sa il proy besit ke kasho singkat. In mamaka chamsham pinga inte matakayer or shoy matakayer di ko pa. Ano kaya kalim yung ngayon usilod palon. Napansin nga
samang ongo siye ilakelem ye kalang lankat ulay la lankat kamole la lankat na silos la pense los tifok la ko intense nga ni los tifok la tari ay se alam nga ulime kosh na ke ongo on kosh ilakelem ye ke ulay la lankat na sintaliki shoyngan ke tal tifok la diki shaw la los finen bebalan namarit se nga Kumten finie tawag ke fos akos lena ke fos ye fos akos kapos met ngan fos akos di me kosh ilak kelem ye kapak la ile repeal eh, ile sipi pa masay la city selos men en ma an shuela finchakin pa ye factor sikikasingan en man shuela in city yo ke lusen penna lois le sipi ba masay la ko aksa sa yela pen mamasal la ingen na inakalem ye bela muitse etaka kalan sa pelos elose kalan sa pelos ke koshonata los email la los muitse nga etaka kalan sa pelos ke maingen nakatfin chike liye masemetrin din isyaingan itan sa kosmet kadil sang elosin palakin makayo kilos palakin makayo nga nalulay na selos mo kalamulelos le sibi ba palakang ng wala na lal nagipense mo elos tipok lengen pangan makadila ko la len falak patasin makadila ko len falak ko na sila sibin masayla city selos ngan Moit senga neta kokalan sa pelos, karong inimela los, kushonata los. Na what finon go holy go soul silan might say. On only soul silan might say. In fact, ke laman si city sa masala. Matakangan kilo so pulo ko masala na nenwe. Kaden si very pilan silos nganin Akkelin ye mole la lal na selos and the falava net mo ilo lela na selos ke. Shike ngait lan ko shike liye fosikash la langan on gosh na ke ikesh ifa mo Ilye ya ke los ke katle ako yela city selos sang may nganin karing in los. May ito ilye los ito la Elos mit langkat. Elos ito la elos mit langkat. Malangkat pa elos. Na elos e kon kun engan bekima elos palakin. Ting kum si bena kon pala blazings langkat na sum. Kume engan ben se wo. Kume kon kun be me kalang langkat na sum wen. Arang aripi gas singan kon kun. Na nga siya si pena mo o peke kat kon kinata pitin kon kin keo ye may te pa ng paraka o ye se mo pida na kalim ye placings langkat na sage inde o ye se mo kumara kon kin laminta paraka na sin may wiyo fosse Aquí kashngan el fakla mamayakun mayak pulut na selos esafla. Ma elos palakin met ngan wangin de elos e palakin e ngan elos e matayin inse wawalalos. Naite payik la na sesh. Kat mayet kat munin mayet ashpay kat palakin mayakun kat palakin Kulo kanya noya mataka mai kat mayet kat palakin mga se mga kat finis mo may challenges na sa shikatin shikakatang na katin de sukin line nakate palakin nga ito la kade lakin se Oyeku ke kingari di pe me fosse me
nga touch na paye peke meyen paye malalay fungila ash may tuyak pala ang kulo tasok to kat fin Esam pos sige pa pala mo pen mo makulo ko tako na room soon ko magong kamper pala kan laki mawo na kumeka pala kanin se walang kat napangan kingari ti fasit kersengan na nga kaksakin malalapla itabangan shamon tangan mapan mo iti ngan matanan se nga shamon ditiyangan kan katang na pamangan men paye pela fos akulu ko tako kanya na akulu nga riti ilanan sa pan lalay ilan may te cash kan to shok te malash talaga din focus na again sa mo kadin faculty cast lang kat tayo mo kan na gip sa na akulu kya meyen ash may se katin ash ipa nanon ko la faculty lash guys first do was afnangan Laim katin long se Nununku Suwos Esam apusapash Eric Mase Suwos Kilem katin lakin sewo yelo los ngan akula kasang mo la na sero si kipe los inaro mo Suwos Siya nga los in se Suwos ke o yan na kaywa may los ka lang sa palke Pahil fact talaga alam siya nga apusapash Eric Mase Suwos Alena kalem fosengan kadel die insewo woke orek masesiwas lash maeta. Kat fin balaken lash sesiwas sesh. Kat at meet na kat fash na met. Kat katowash na namatana kemen wen kabak lash kat fin rangan. Na accept ye ke fosengan in mo may na kaywa die los ito la ilos may sa katilakin si wowoye. Napa tatangan niya si Pesengan unmait sa katilakin si woye. Ulit na tinisya nga nilos pa unmait si ngan. Naki ule na langkat, mole na langkat, malulayla na silo singan. Mainye kay sikyat na silo se palakun, kimay tayo lielos. Nalos akilen ito na pangan makatilakin si woye. Elos met natin ka met lan ka. Nawat fin mana si Fena. Kaya kay siye palakun katil akin sewo ye kat feel proud katingan katin sewo ko. Panang lela katin te pala kain feeling o inge. Katabela katarle so enak nga fagay kat proud katingan namay tayo kapen is negative ayan kaksak siya. Tasok to deep inside of you kumita lang kumingan with all your heart and soul lametal non ka ke fulela ilyan ipakumtain fact pela negativity lang tayo papainda liyoing in your room. Tasok focus na ke positive tuna ko ito la finga de lakin se Oyeku kumarne na siya may tingan kaksak malala Foye na ke palan pense ngayon katako Christmas lash o yung kaksak lash kat kampare falela maseta ko fungul kat fash na me tarmen si Kulo ngayon din ko na nakatilakin se Oyeku kung lalay fungin se wo fash na metla kung siya metlan. Saf na yan mo nom kumawalan tayo se wo. Kaya ginaman na pange isya ke malutut se ngayon. Main se wo na sin may so ang wiwin may se makatilin se wo se kakatilakin se wo ye. Ginaman na. Tamjal Sonia klongalap kya ka pese ngan kilo ke kum suga flie na kes makinye kot yok na nage
maasima ito ko fungul mit clients up na kewa. Ito ba pala bangan. Ito ba dia siya ito ba dia when in siya mit clients up sa may ito. Sige mo ko meyen nga lotela gegas som lale. Long ka at ako la inbatat na fin ilo sa mga akos ka. Na Esam le ash may sepe, seton. Ilito le katila ko le ilanakin se ulo mo. Na pel sa mga ash makuluk. Na malong ka lang silang ka. May sewo silang kutiyak le. Na seton nila siya nga may matapulatin mo sewo. Masila made of he plays with our minds. Ini siyong na knocks Oyeku na ito. Ilan mo kayong tatkang hindi kayo ulit. Ilan mo tapulapin na pana marit sa mga damdal son siya nakatayan. Ash, mas mo katil kasi. Katil siya nga. Il siya nga ba makulit mga ICL siya. Naglamalap, kasi fast na bit na kaya unistean, na kumbakong na ito stand ba eh? Okay. Alright. Kasi fast na bit, na kaya unistean. Ano kaya kalim ye, kung minso som na kaya Facebook group la siya, kung may nila asya akata yataw yan. Na nga ito, akata sa kayo, kusaya may, you're minister ski for it. Il siya kaya, asya kaya Facebook group la siya. Kulo na siya nemi na ke arulom na kumin siya kaya kumin paki si mo din siya kaya kudo akata na ke man kaya. Nag Tuesday an damdal rina finan Honolulu il balien Tuesday in siya sumosa na ke mga cham. Nag weekend kumin sa makume alu kumin kunokon makisendri. Fin siya clash pa kiden usuot akfasrye singe aten kalsina su. Kumin te shonile o kumin mata na ke akfasrye singe aspe iplom na ke. Iplom na ke an bamasine kumin proy. Proy na singkat gas. Akluo really gaslat ka. Akto lu silbe proy. Akakos really. Akmekos silbe proy. Kalma ba kung kalmo din ang mga katten na aksa sa yin ang o itayak lang natin may ano kaya computers mo singin mana ko may nag-internet ako some download yan na itayak lamit mo itlan ko at pati nagtin download yan singkat nepe nakatero fa kaya papel lash kat sisla ikasla ko kitan proid may nisam na kung findikin na fakapashin ka at meyen kung siguro nigin kaadil kat fagasi kata si sa pelwas ay katsoge man ya uniste Mary met clients up langlem ka Luke sapta sefos longo ulon gosh nakipol gosh na basing argument kikatash ke gospel ko Metal Mac Luke John, Metal Mac Luke, Esam yan na faction eh, guessing is synoptic gospel pa Metal Mac Luke. Na ano nga akden sin mitfosh matakokat alugis isentri. But fact casting eh, hindi konku. Konku na katira casting. When Esam the sea tactic, like Satan, in order maging may ito si gas ma kuminikun sa nga manasil lalfong ilo. Na parang kat sramsramkinyen, parang kat sramkin kumita, kumita gas ni synoptic, kumita le may synoptic gospel. Synoptic gospel ba meto mac Luke. Kalme pa, mana malugil sa mo, and kumiliyak kibukal meto, kumiliyak kibukal map. Meyen pangan gospel tulungan may gospel pa paing mo na paing mo siya sabi niya pa Jesus Christ na may simasudayak le in mo sikyak masigan na siya pasya pa Mary ba siya mo Mary may kalansab langlem ka na
Masi fos Marichla kumuyok sapta sigil. Kumiloyan le ash casting a parallelism. You Bible well look at ash the railroad track. Ash sham drum si sham si weeping a fash. Na masing ako may sham din sham si na may we fash nga na pa. Mary like Elizabeth. Elizabeth parang nekyel John the Baptist. Na Mary Elizabeth ay dahil cousins. Dahil so. Na mariting akkel niya ke Jesus lelan metluo. Sa metluo kan John at Jesus. Sharam kin ko bilye fos di may gosto ke fos lom ngalon gosh ngal parallel stories ko sharam kin yat ngal. Na may nak saying el akkel niya ke Jesus le kap kapak lon metluo. Sa pa John Jesus. Read the folklore sapta siyan fos limiwas tika lam ngalon ko siya. Na kimusharam saying ilakalamiyak le nine papakielos katamaylos kewan sham kinyak ke fos limekos na ke itos na ke Elizabeth na ne papakiel John na ke fos lomo wan ko siya lomo dito siya sham ko Mary at Joseph. Sepa pa siya lang may reach la kum na Oyeku. Na kung vinliye fos algo stiga longol toluan, lupufen si sityak na silos kewa pe. Algo stiga longol toluan, lupufen si Gabriel el sityang na sil Elizabeth. Na fos longol algo stiga toluan, babamarichila kung lupufen sen pe na Gabriel el sityak pe na sil Mary. Nanganfak kasi siya lupufen luong Gabriel el messenger siya. El messenger, ele pa tadaf po, duven si mako hindi pela ko ma sumanyak sap sa ko wikutyang na sinmet sa makatal sila. Ako bilila met si ma duven si usap ng pa Gabriel. For duven si saya pa Michael, kumili pangan meyen. Pangan duven ni meyen sila kata. Pero ko mo really ke pa pala mas so fahk el Michael, kung talash meyen siya ako yung tensi. Na following reaching kewa na sramsramkinyen John the Baptist and Jesus Christ ash may akal sa masikat na selos. May akal siya na si Elizabeth nga nash ke fos singalayos na ke lomo. And nagitoyos na toyos siya ang pangan may akal sa masikat na si Mary. Na ipsaf na singan pa, but doing ilos kewa na. Los kewa na kufla rectally. Los kewa na kufla kumdi barren woman, madaling mga kufla rectally ka, nagkipela nulayang mata ko, ulayang sasa. Kahit madaling singan, ilos tilawewe. Wangin na ilos, kufla wang kaspayelos. Meyen, if inash talik natin si kasiyan yan si, na talik natin los kan pa use, kaspayelos. Na ifin matayin si kufla rectally, kalme pa safla future lang siya sa ngayon. Men ito ang mising as adoption mga ko as fertility clinic ma. When belto ito ang mising. Now rom then yung kewa na barren women. Like kufla rectally. Na first mo mula ako nagilukol nimi sa actually giputa Elizabeth na fosang lubuan sa mga gimaritla kum ng singa pangan actually ke isusle lan Messiah na bangay introduction sila ke pu sapta sigalo manang ako min esta background sa fashion na gina ako sure na ke malilitla kum dia Mary first long one gusto ng lungit ko siya. Siya yel Mary at Joseph. Pangan parents lan lem Jesus Christ. First long lagi gusto ng dolingol an. Sramsramkinyen katulong lagi ko siya. Sramsramkinyen lupuven sing sikyang na sil Mary. Nakakusum na first long lagi ko siya dolingol siya singan. Lupuven sing fat na sil Mary le. Il arle na kaksa kinyak kulo kinyak. Ifin bange
nakisaw lasr ashtaliksin so sa Kulo kunya kaya bangan Kulo lang saw sa ngalan nakimaritsin katpapa ilal Kulo kanal Mary para katilela ilsangilan makain panganine si main dafe maka oswela lim Jesus Christ sigimod ko out of how many women Mary sila sa sin universe sin kasaw na phone tayin pang matayin si mga in ma dafe ma isustalan when natin kat sama may pala na ke may pala pa Isaiah Jeremiah finne Moses ke mulan mulde mata finne mata shmonja fa ma ay da fast mit lago sita ko na in burial sileyak na in pa that is in itself is so very special na first tol ko luwan na tol ko toluan as malimegos mga kuminesla ke sa mga luwan Gabriel ilakalim yele esikya masimedan pa lame Jesus Christ ke Jesus ilet fa il fa flat lena lame Jesus Christ le fa flat lena akluwan pa when na din cut flat lena sa mga kung may life mo ginagawa inak flat Naktuluan pa ilang mata ke tronal toko sa David in oena toko sa David. Nasikum sa mawen kalmeye. Nasin mat Israel alle yok kalmeye. May nagawa tala sa toko sa David. May nagawa tala sa Ela. Kung vintoke lines ko kan kumaya alle akilin niya. Nababarit nga kalim yun limchus Christ ilefa oena toko sa David. Na felindan ele eken Falintalik natal Jacob nitok matanda. Na masaflasingan pa, toko siya laal, ito fa wengin saflay. Abakan malimigos na kumisla ke fostol ko luwan na ke dol ko doluwan. E nage fostol ko lagos na ke dol ko dit ko siya, kitin kalam ke la paila Mariel diyan na lut kita ko al Messiah. Mas moral dia lut kita ko al Messiah siya, men matchu na kayo, ilus ito kita kawan betlangus yung ilus ito le ilatak ko nasokta masi merilut yan le in el pasileyak le mo in pa nekyen when lem Jesus Christ paye kat kalim ke le kisben ke kolon ngon batal power of my ngikansi kisben positive la Mary paberam o inge kansi. Maging ako ba ako lang tinakflight yung Christmas siya ngayon. Ito. Ako minala mea kayo miya. Mass, uning Christmas mass, kasi na kayo ni Teor nga magayaman na. Ganyan loing kila mea supe na yokse. Kita ko lang lame siya. Ilta ko, inusin mo lang na sikko. Ganyan mo ko we ekin ko. Oya wala mo katagdating ka. Na kumfin matali ke long silo jika kumfin matali mana kum long silo dia mako dia ngan fak na sum de babrongan kuluk ben kumita ole Oyeku mas kan denawu atte na ta fak na sum ko basta ngan ta fak na sum kumita ole ku masu ye na mako masing aku min tagay ni sum le katan sum sukle me kastan ka If kastan ka ni sum le ye tausin na ke tausin sum na shak na pa ni misenge fok ngakum te mo Nabang makunesha katan tagay ni Siesin sila siya, inte wangin siya o may nusimula sin mayeta. Pana tamdal sonya zake akatay sa Tuesday. Mama kinen konken if in mameta or ma katfinota supal pala mayeta ka kulukya mayeta tui tinopin niya. Kasi maam ko na rapakat konken long kalanlalan kat. Yung mailaron na siya. Nakat mul misenge. Kat moon mi sige kat kain sharungin gaslan kat kain som islam mas kain som kang la kwan rice ko kamesi mo rice so you ko kamesi mo
then some closing cut ke mga ba makita ang content file na kat finoda mo tayo ilya ke tuy de pa ilya masi ilya pa may tayo mo ilya kumfin mo ilya tari praise God lo na sin God masi ko na kuma pa keten sum judge ma cha ngal dal ku o keten suk gen kale kete pa ko ma fa ka long klang lang kat ilusin ko pa wi be akile naglan si God Kulo malab ki nga kan we national was ko in we tafela be man max ngayon ano ki nga akademia we taka wikutyang finan Pohnpei ngayon tam dal Sonia Tilson Kefes ila taka akfasrye man max na ke tosta ay uskume Sonia kuminak akfasrye man max ngayon ela shi Laman lab, taman din sirle, tarla na kya kataye longke recipie nga. Ngashi ke showem na ke kanon tosto. Talala kuluk nga akataye na ke mga shishik ko mga kalim ke may dutit sa inge pinchakin wona siwas na kayo. Si Fese nga nila mo Lena tatako siya kat inlay mi suwos na. Lena tatako siya kat inlay mi suwos na. Marit singan in ashke samit nga luwo. Ipsimit ngan fosse na ke algers. Na ipsitok ngan singan siye na ke singan akos. Well, Esam ke suwos na. Sam it nga luwo ana ke tamalan sir gesta may Tulweyucklac ko matawayen may lutut sige mandengan Sam ilorek lagash Sam sa lam nga na phone. Nain rek lepe shadit na ke I kapupli kosh na phone na Sam it nga luwo iltaka ke pugak luwoan. Pasakta ke pugak luwongan. And jike when me first sinay met ngan in ma okat duti na sintok siya. Tanan ko ke suwos long. Sang na si suwos was long. Sam singamalan Solomon. Tok siya Solomon. Nakibe mga kunay ko Sam it ngan luwo. Sam sofok it ngan luwo Pohnpei. Pange Sam luwolal Solomon il cover na phone na fosto lagi Sam sa ko ngan kisipin kano an na phone. Pro ke si was tonto ko siya singan kamit. Pro ko kimit ko lonto ko siya sa may cool kat confect pa mo may cool singan. Fosse na ke akos. Paroy ni siya ke wisdom ng toko siya sa. Katito na Batman Solomon pati ashpe paroy nga riti ke pa pala. David paroy pa ke mit pelan tadik senata nga. Finne Solomon si Pena paroy ni siya pa singkat line with. Nakatil sang postiki may ni siya nga. Lais tama Ngors lan Solomon na singkat na fosse na gagos ke nga ratingan paroy ni siya ke wisdom suwos lan may toko siya singan in fact ke siya pos nga nilangan ko ke pos tuongan to in fact kun may long again kinanon ko suwos Kasha with akayoktiya kisuwas was. Lelata eno iningan pingkap kapay. Ain palagin pa si was. Shed na si was singan by sramsramkinyen. Kasha with kun ma akayoktiya. Ifaka isen and the mitkon se ilakayoktiya pero isenganin kasha mitkon singan gemase lakayoktiya.
Wat finni forsetakongan enai palakun. Ifak mo enai engan kin kap kapwek. Magkayoklan met kol sengan evin ban matana ke si was in kol lal. Enai palakun engan. Langan chike si very dinan legale. Posto said. Layla da eno in engan kin kap kapwek. Ein palakun si was. And kanon samit nga luwo ma yok ngay sa kengan ba. Poroy ke nanon ko si Waslan may kod sa ngantok siya singan. Was di megas na fala blazings may lapalakin kengan. Was di megas in mo layla ta mo itlom. Blazings fell mo itlayon ngayon ka mo itlom ngayon. E ano na sum ke lusen pel fatay ta kaya ko finne malemo. Layla tatok siya ilan na finena. Nature's ke mama sikya king vela iwi be kaksak akfasrye ke ngayis pose cash me. Mama nature mama sik finena robe place akilin be places akfasrye ke tok siya singa fin around a non-gola ke suwos. Paya lain fin dero ke suwos, fin se suwos na placings ngan mangan ka wait te palak nete akalem niya ko. Ilo sa te akalin inse wo ke kai siye ma nature ma papalang ila ke fin fela. And ayna ke nga faga ke nga ridi samsakongan panganis lok ke Ngametang ni mo ipakos pa kaya ngan. Ipsemet ngan anak yang afakay pero ke wisdom. Wisdom lang pa siya singan. Lan aro ke si was. Eke inte ke long sinalalin. Pero ke nanon ko si was. Na ipsita ko ngan blessings ma ipatati palagi. Well carver na sin kingdom land. Na iblu saf lang rala na summary log ke maritse nga fahk kasi design mo fos algush le na gesingen lupsiye in fact in academia ke looking to a greater king and a greater reign and saf lang compassionate real of Messiah the King. Na ipatadya nag-ako last ke Christmas. Kasi ben nonon ko si was, orek ma si was tantok siya singan fela na pa ne palakin insewo wo. Na akfalat na po na sumana sin. Nabangay ke ipsa singan ma compassionate real of Messiah compassionate rule of Messiah. Fela na po nakilen lain pa Eba Messiah tagolan na fela el Isus la siya mentor po si sen keshipen makuluklac mayeta ko yung taga Isus ke mentor po si sen se ay ni se keshipen makuluklac wengin sin sila wengin makulukilorena o yung taga sacrifice mo lal na sish naragyan nga ready Sam it nga luo pangay matakon sip mo nga rala na summary si kaya nga liye mo pangan paroy sila salaman nga isye ke tako siya singan in rekmakin na non ka suwos inte mulkin se suwos sakat na kayo ito lakadal din na insewo ke nasaf na yan mana kayo blessings muffin na yan na mga katilagi mga pa palagi ninse oke pinda mo ito na ke timing ke pensa nga kat ako la pa in arak falat lash kak sa flash ke Christmas men panang ba ke sa flat sen yung tabay pa misaya se
katin ininain ipashlebe akfasrye. Tari mo ko nala ifakyaate sa mga display ke Christmas insiers inash ke ako lasr. May kanlala fakyaten rola nu sengi. Fakyaten form la nu sengi. Tari ngaytan di masemay suwos, masemay ho, masemayak misye, masemayak parye, last long forever nagimoloman. May usot plus nagimoloman. Geshipen kapasyan urek masuwas silongan. Kadel akilen mo ito. Long se nanon ko suwos ilo sinakfasrye. Losin de pasyala ko losin diye na Lorslane foreign Esam ito rela injustice parang rela force. Kaya nga pala mga laman fash katashik digi malutut se kashakta ne o inge Kulo sakin gat mga lulap islog ke samit nga luwo elutina sigla Nununku Suwos ash pel na kewa. When jibangan force nga la soup ngan si pena ko na ko wasi mga pangon may mondiale. Ngan song force nga la pangon na skola ginara Nununku si pena. Kat mukay na para Nununku na lutigat kidin suwos. Mulkin suwos was when na si pena fahk. Sa tuga nagisbesin fact ngan motoko siya. In fact, mo layla totoko siya lang God in laymi suwos na. Layla totoko siya lang God in laymi suwos na. Nga pila naman lab kung piniyebe samit nga luwo proy sila salaman ngan uipe sam sabok longo wikutyang. Kadito lan met lal Solomon. Kadito pe mo papataman Solomon. Il fahk proy lal ke sisakluk. Nga reading ako tiya so kas agos postolo pa kung may sasan nagumbash kiliyen so kas agos postolo. Proy David papat mal Solomon na yung sang good education. Ay proy siya ke good education na sen Solomon wan sen natangan. Napa fale sa planin mi sing what we are giving palagun Nununku Suwos singen. Elaine may tutina sish kain ma shirosh mulkin suwos na nama papalangil ke na sish kai siye. Lama lap natalday kuluk fin ngatin touch kewa ma ngayon na nandiyan ke malutut siya maritim ito panakeng afaka. Nga reading na nga tar decide mo nga tar shkreda na sa summary ke may malutut siya nga. Tangalanay formula katile pakyo kiyok na si was kewa. Lo naman lang. Ganda also niya, kumpula man lap. Kung pasala ma-yok siya peke. May nanaksin na yok na nag-froy siya Nununku Suwos siya nga. Nang pasala, drangin na kamakakashkem siya. Kasi dalilya kima. Min ash, ari gusto nga singal siya drangin na. Ash kosi, ash takosi, may takakul fela na fonda. Kosi may takakul fela na fonda, guessing sila ng Dominion. Ila ba koligi fela na ko, dahil ke velsa ko Euphrates, fashion if na fela na fonda. Kumilan na long lang sila, pangakakumastin siya. Na kung finigin mo kilal po mismo, nagiging sabi ng Sonia, nakis makinig ko. But kung layla the external things to influence what you do. Masamaan ka, kung layla insang fungulal, insang ikolla, susupela, kung naki-Christmas,
season for the reason for the season. Now, kung kulang kung pasyal lang, banaw ang fahk nga le na kandali hindi guess na si kewa. Dagdag mo kayo calendar. Si belon God. May reach, may nanaksing mo na si kung ako min nanak, gusto nak. Kung long la, akadaya la siya, na ingin na makuno bakon som reedy. Som reedy, proikun, na ngayon fahk na paela, ikolon ka, kikasyalan ka, igep kayo. So yung glawalap, ngayon siya nag Fred, si Esam set, na sa may national Fred set, ngayon usko may finish, nag-commentary naman, na katavas siya ay in Kali. Kaya, ginavas namin, tumitiga katavas namin ito, ito na kita na akulin, ilusot ako kasa. Rita Malan to, paing ko. Kung gulawan lab, Merry Christmas pinasum, na East Coast, kilagyan mo wikutyangan, Elwina, Aloka, Elwell, paing ko. Kilagyan mo wikutyangan, nga mo kumasfiyan Honolulu, na Sirach Siba, East Coast pa matagaw wikutyangan. Dagasin tayo yung labang, ako singal sila ako mapalupit. Kilagyan ko gusto ko wikutyangan. Na CBU4, nga mo lasfiyan Guam. CB, paing ko, hafate, na classmate si lasfiyan Maui, paing ko, kilagyan ko wikutyangan, ikaw Merry Christmas pinasum tamay nota. Na Tolby Rose, Jorim, Lakamis, amo, miksingam natal Nemar, Merry Christmas pinasum. Kewa, kilagyan ko wikutyangan, paing ko. Naging at fahk, may cover Fred, said, pinjap mo Henry in comment na ko. Ang ako may fahk namin. May nakasilakum yok na set Fred yan. Fred yan, fahk mo, akfasrye med posisel. Akfasrye med posisel, na look, kasi nashkit sapta, sige, look, kung fin, miss introduction sila ke mandaksla ke uniste kasi ang look sapta si flok na ke long gumine sa background yung ako siya men force onulon ang ngawlon kasi lang maline ko as unsa ko paing masiki up ko masiki aging make neril onge mawala na ta ko urine card. Na unsa ko laling iltiye pe ekla na ke ashpe unsa ko tako kasan unsa ko siya ke ulang matawa. Ke si Esam sabtal duo fosna ke fosna ulay. Dahil sigan pa hena. Hena bandekel Samuel. Na lola kasan unsa ko mal Mary itipa na ekla na ke unsa ko ma hena ilon ke. Na fos angaw gos na angaw lang gos na galamgaw lan Mary unsa ko ka Mary on esang Kulo ke kalang lankan ilayla Thailand pa uswala fishek in this na kakatpangon mo masay sramsramkinyen malal pong ilankan pos angaw lari tos. Naging fos angaw yan, sramsra unts kong kasasi sramkin ke kolon kan. Matala na lan kan. Fos angaw yan. Fos lam ngaw ngayon, sramkin pang bakot in lan kan. Pang kanon unsa ko ma Mary il yak ngan. Na katsramkin pa, fos angaw lari tos, lalal fong ilan ka. Katil kat mayok na lalal fong ilan. Kat may tagat matwang sipe. Ang ismin lalal fong ilan kat kimay tapay ng ilkoin layla. Ilkoin layla, tangon mataligan batati na finmate se, in makain kul matse. Sige mot ko, kung finagin papasi, kumekain sang mga yoksman sin taliksik sin tum si mat dinale, itaw ma. Pange oyes meta na kimalan ka. Kasi bin lalal filan ka yok kesh meta.
الليلة إذا كان we akfasrye الليلة vi ba nga ngan matan je ko tamdal so yung lentay pun bigat connect via VMX through the internet then kan charming gason kat pang live islon kat layla nga kumin ko yung charming kat met kwan sipe kat met tinoy o layla is ben yokta live ila layla ta then kan we charming nabafo si anggal yang charming kolon kat il ko el madalan ako tayo naman